Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Ҳдырраҭара атема: адемографиеи агәабзиара ахьчареи. Уажәы дышәсырдыруеит уаха исасны иаҳҭоу асас сҳәаргьы иашамхар ҟалап, избанзар адепутатцәа рахьынтәи реиҳа ирлас-ырласны ҳастудиахь иааиуа Жәлар реизара адепутат Аполлон Гәыргәлиа. Иара убас ишәгәаласыршәоит, Аполлон Алмасхан-иԥа Жәлар реизараҿы асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиара ахьчареи рзы акомитет ахадас дшыҟоу. Бзиала уаабеит, аԥсшәа уҳәар улшоит ателехәаԥшцәа рахь. Абас ахьӡаҳтәит уахатәи ҳтема, ҳара уаанӡа иҳаман Емма Гамсаниа-ԥҳа, далахәын Октай Чкотуа, адемографиа ҳалацәажәеит, аха адемографиеи агәабзиара ахьчареи зынӡа еилкаарак иаҵанакуеит ҳҳәар ауеит, избанзар ауаатәыҩса ргәабзиара дара рынҵыра ианыԥшуеит, рыҩрагьы ианыԥшуеит. Убри аҟынтәи абас уаха абас еидаҳҳәалеит, ииашазар. Уара угәы ишԥаанаго? Иабанӡа еизааигәоу арҭ аилкаарақәа? Ну, ажәлар рхыԥхьаӡара ҟаларц, иазҳарц азыҳәан усҟан ажәлар ргәы бзиазароуп, изҩыдазароуп, нас ауп аҿиарагьы аныҟало. Урҭ еидҳәалоуп, ҳәарас иаҭахуп. Акыр шықәса ҵуеит абри агәабзиара ахьчара азыҳәан азакәан ада ԥсыхәа шҳамам ҳҳәоижьҭеи, ҳара иаҳдыруеит, хаҭала уара уи унапы шалаку, Жәлар реизараҿы ари азакәан аус шадурыло, апарламент ахь ицәырыжәгахьеит, актәи аԥхьарала иахәаԥшхьеит. Еиҭа ианбацәырҵуеи апарламент ахь? Ну, ари ҳазакәан апроект актәи аԥхьарала асессиаҿы иҳадаҳкылахьеит, ихажьхьеит. Уажәы аусқәа рыдулара ҳаҿуп, ажәалагалақәа иҟарҵаз абри азакәан апроект, ну, изыхәҭаз, изызкыз ажәлартә партиақәа, иара азанааҭ аҿы аус зуа, мамзаргьы аинтерес змаз абри азакәан аганахьала иаҳзаарышьҭыз ажәалагалақәа знык ҳара ҳкомитет аҿы ҳалацәажәахьеит, еилаҳхит, нас алыхәҭа икылаҳхит, иҳадаҳкылаз ыҟоуп, хазы ишьҭаҳҵаз ыҟоуп. Абарҭ иҵегь иааиуазар акәхап, иааиуа асессиа аҟын уаанӡа иааиран иҟоугьы дырҩегьых ҳкомитет аҿы ҳахәаԥшны, ажәалагалақәа иҳадаҳкыло арбаны, аҩбатәи аԥхьара ала асессиахь ицәыраҳгоит. Иуҳәар улшома, иаҳҳәап, апрофессионалтә, нас абри амедицина атәы бзианы издыруа аекспертцәа иахьынӡақәнагаз идшәырдырит ҳәа, нас? Ҳәарас иаҭаху, раԥхьаӡа ҳара уи азакәан апроект, уи ахаҭа аус адулараҿы иара аминистр ихаҭа уаҟа аус адызуло акомиссиа далахәын, алахәыла иауп. Абри, нас, апроект аминистерство, агәабзиарахьчара аминистрра ахь иҳашьҭит, аколлективқәа идҳарбеит, досу ргәаанагарақәа иаҳзаарышьҭит. Аизарақәа ҟаҵаны, иаԥхьаны, иҭҵааны, еилырганы, ргәаанагарақәа, ажәалагалақәа ҳзаарышьҭит. Ирацәазма азгәаҭақәа иаҟарҵоз? Ну, азгәаҭақәа, иахьа ишәыхәаз рацәоума? Иҟоуп азакәанқәа ирацәаӡаны, азгәаҭақәа алкаақәа ҟаҵаны, ажәалагалақәа анырацәахалак, уи иаанаго апроект ахаҭа ҽеимҳәоуп. Ҿыц даҽа проект цәыругароуп. Аха уажәгьы иаарышьҭыз мыцхәӡам, иҳадаҳкылаз ыҟоуп ажәалагала. Сазҵаар ҟалома, еиҳаракгьы ҳара аибашьра ашьҭахь иахьа уажәраанӡа иаҳзаԥымҵаӡац ари азакәан. Иарбану хшыҩзышьҭра зышәҭоз, егьырҭ адунеи аҿтәи аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи азакәанқәа шәызхәаԥшуаз, нас уажә аҳәынҭқарра дуӡӡақәа урҭ рылшарақәагьы даҽакуп, ус ами? Аус шԥажәуаз абри аганахьала? Ну, ҳара, нас, ус адызулоз. Азакәан, ҳара ҳхазын ишьақәҳаргыло азакәан, ҳәарас иаҭахуи, ҳара ҳҭагылазаашьа, ҳҳәынҭқарра аҭагылазаашьа, ҳаекономика аҭагылазаашьа ҳахәаԥшны, ҳажәлар рменталитет шыҟоу ала, абарҭ зегьы-зегьы ишәаны, изаны, иҳашьашәало ҳәа ҳгәы иаанагақәоз хԥа-ԥшьба ҳәынҭқаррақәа, нас абри Асовет ҳәынҭқарра еилаҳаз ашьҭахь ҿыц ишьақәгылаз аҳәынҭқарра ссақәа, абарҭ рҟынтә ирымақәаз ҳрыхәаԥшит. Акык-ҩбагьы ҳадаҳкылақәаз ахқәа ыҟоуп, астатиақәа ыҟоуп, аха зегь акоуп, ҳара ҳҳәынҭқарра иашьашәало, ҳажәлар рменталитет иашьашәало ҳәа абас иԥхьаӡаны ҳара ишьақәҳаргылеит абри апроект. Аҳақьым иаҳасабала сузҵаар сҭахуп, Аполлон Алмысхан-иԥа, абри аибашьра ашьҭахь ауаатәыҩса, Аԥсны иқәынхо, нас, ауаатәыҩса ргәабзиара иаҳа ауашәшәырара аныԥшуашәа ҳбоит. Уи ҳгәы ҳажьома, Асовет ҳәынҭқарра ахаангьы ус иҟазу, мамзаргьы абри ҳара иаҳхаҳгаз аибашьра, аибашьра ашьҭахьтәи ауадаҩрақәа ҳгәабзиарагьы иаҳа даҽакала, иаҳа убри аганахьала ҳара иаҳхаҳгаз аибашьра џьаракыр уиоума ҵаҵӷәыс иаҵоу, мамзаргьы абри ачымазарақәа рырацәараха зыхҟьои? Ҳәарас иҭахуи, ҳара ҳамацара ҳакәӡам, абри абри Асовет ҳәынҭқарра еилаҳаижьҭеи, неилаҳа ашьҭахь егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы, аҳәынҭқарра ҿыцқәа ишьақәгылақәаз, еилаҳаз аҳәынҭқарра ду ашҭа аҟынтәи ицақәаз, убырҭ ҳаргьы ҳреиуоуп. Ҳәарас иҭахуи, ҳара усҟан иҳамаз асовет гәабзиарахьчара система ҳәа иҳамаз, уи иахьа, усҟан акапиталист ҳәынҭқаррақәа ҳара акритика ҳзыруан, егьиуан, дара рсистема иахьақәымшәоз азыҳәаны ирҭахымшәа ҟарҵон, аха ишпрогрессивтәыз даргьы ирбон. Иахьа аҳәынҭқаррақәак ыҟоуп, аҳәаанырцә иара акапиталист ҳәынҭқаррақәа рҿы ҳара ҳсистемахь ииасуа. Асовет ҳәынҭқарратәи система. Аха ҳара уи асистемахь зынӡаск ишынашьапыку аԥсуа ҳәынҭқарраҿы ҳзиасуам, избанда уи иӷәӷәаӡаны, уи аҳәынҭқарра анапаҿы иҟан ҳҳәар ауеит, анапаҿы иҟан, уи аҳәынҭқарра абиуџьет ала ишьақәгылаз системан. Еиҳараӡакәын, еиҳараӡак. Ҳара ҳазааит абри сара сызҵаара. Аха уанӡа суазҵаарц сҭахуп, угәы ишԥаанаго, абызшәара ишәыдышәкылараны иҟоу азакәан аҿы Аԥсны иқәынхо ауаатәыҩса рсоциалтә ԥсҭазаара зеиԥшроу, нас шәахәаԥшны еиҿышәкаазар акәхап, зегь реиҳа ихәарҭараны абри актәи аҭыԥ амоуп ҳәа ззуҳәо ахәҭаҷ арбану? Араҟа зегь хәарҭазар акәхап, аха. Нас, ҳәарас иҭахуи, ҳара ҳбиуџьет агәабзиарахьчара аганахьала ирхоу абиуџьет аҟынтәи аҟәрышь, уи ани ԥыхьа ишыҟаз еиԥш, ари зегьы-зегьы иара ахахьы иагартә ҟалаӡом, аха иахьынӡауа абри асоциалтә хырхарҭа амоуп ҳара иҳамоу апроект иҟаҳҵаз азакәан, иара ҳҳәынҭқарра иахьа уахьахәаԥшуагьы ориентациас иамоу иаҳа хәыҷык абри ажәлар ринтересқәа зыхьчо ҳәынҭқаррак. Еиҳаракгьы зсоциалтә ԥсҭазаара зынӡа иҳаракым ауаа. Абиуџьет шеихшо ҳахәаԥшуазар, абри асоциалтә ганқәа рҿы иҟоу отрасльқәа, убрахь иаҳа аԥыжәара аманы иубартә иҟоуп иара абиуџьет аихшаралагьы. Иара агәабзиарахьчара, ну, иаҳҳәап, агәабзиарахьчароума, аҵарадырроума, нас атәанчаҩцәа. Атәанчаҩцәа, нас асоциалтә цхыраара зҭаху акатегориақәа ҳажәлар рҿы ачымазцәа, абарҭ зегьы-зегьы уахьрыхәаԥшуа, еихшоу абиуџьет аҿы уахәаԥшыр, апроцент идуны иааннакылоит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рбиуџьет еихшашьа уахьахәаԥшуа, еидкыланы уахәаԥшуазар, ҳа ҳтәы иаҳа асоциалтә ориентациа амоуп ҳәа. азуԥхьаӡартә иҟоуп. Иахьӡу иахьатәи ҳсистема ҳара аус злаҳуа, ажәакала иаҳҳәозар, изакәи? Иарбан ҳара Ҳара ҳмедицина, ишԥаҟоу? Ҳмедицина, ҳара ҳмедицина иахьа, ну, Ақьаад аҿы ихәыда-ԥсадоуп ҳәа иануп. Мамоу, мамоу, ишԥаҟоу? Ус, иахьа макьана Ари ҳадҳамкылаӡац. Ари ҳадҳамкылаӡац. Са сызҿу иахьа аус зуа асистема. Ҳара ҳгәалашәарала, ҳалшарала иахьынӡалшо абни асовет система ҳақәԥшәа ҳаауеит. Аха иара асовет система ыҟаӡами? Уи ахаҭа ыҟаӡам. Арахь акапитализм системахь, ну, Издыруада ҳара ҳмедицина система агәалашәарыла ишьақәгылазар, анахьгьы иҟоушәа, арахьгьы иҟамшәа, акалашәа иаауп? Мамоу, ҳара нас Ибзиоуп, Аԥсны амедицина хәыда-ԥсадоума? Мамоу, мамоу. Изакәи? Хәыда-ԥсада ҳәа Изакәи? Иахьа еилаԥсоу аҳәынҭқарратәу, аҳәынҭқарра иашәо, уи акатегориала ишоуп. Азакәан акәӡам сызҿу, иахьа макьана, иахьа аус злаҳуа. Ну, иахьа аус злаҳуа, Џьаргьы икыдӡам атарифқәа. Џьаргьы икыдӡам, атарифгьы икыдӡам, аха атарифқәа иаамдыруа ишыҟоу. Ибзиоуп, иҟалозар. Еилаԥсоуп. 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 Арежиссиор слыҳәоит, сара исыԥшааит абри амедицина асистема шәахьалацәажәоз, Валери Рамшьыхә-иԥа Бганба аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа анынаигӡоз, 14 шықәса рзыҳәан, нанҳәа мзазы, апарламент аҿы ахәышәтәырҭақәа рҳақьымцәа хадацәа еизганы, усҟан даара иџьбараны дцәажәеит, уаргьы уа уқәгылон, нас ҳаззааиуа, сгәы иаанагоит, еилукаауеит ҳәа. Иҟалозар иаҳшәырба анҵамҭа. Нам давно пора посмотреть, что так всё-таки у нас, почему мы не можем лечить людей, почему люди к нам не обращаются, почему в больницах, несмотря на то, что 200 миллионов в год выделяется, в больницах нет лекарств для больных наших. Вот эти все вопросы мы хотели бы рассмотреть сегодня. Если найдём на них ответ, это было бы очень хорошо. Количество нормальных родов увеличилось, у нас уменьшились послеродовые осложнения. У нас ни одной смертности материнской уже много лет нету, боюсь сказать. И за последние полгода сейчас ни одного ребёнка новорожденного у нас не умерло. Ни одного ребёнка. Хотя за полгода прошлого года у нас уже было 10. Вы понимаете, сейчас намного с новыми перинатальными технологиями, но мы шагнули на 10 шагов вперёд в плане акушерской помощи. Что касается того, что наши беременные уезжают или не уезжают, уезжают только те, кто заведомо мы знаем, что им понадобится второй этап выхаживания новорожденных. То есть, если у них какая-то патология есть, которую нужно прерывать преждевременно, эту женщину мы можем отправить. И это бывает очень редко. Если женщина сама уезжает, она уезжает потому, что у неё есть двойное гражданство, и она прописана, и какой-то материнский капитал. Ну, не совсем так, если честно говорить. Вы видите, я сегодня вообще не касался вопросов негатива, да, я как-то старался, не совсем так. Вы спросите у населения, почему. Они вам скажут. Раньше с Адлера, с Сочи приезжали рожать к нам, потому что меньше стоило, если хотите откровенно слышать. У нас не было обезболивания раньше, этот сам, перидуральной анестезии в родах. Она уже появилась. То есть женщины у нас в родах регионально обезболиваются. У нас кесарево сечение идёт под спинальной анестезией, женщины наркоза общего не получают. Я хотел узнать ваше мнение, я узнал ваше мнение, спасибо. Но я всё-таки думаю, что вот то, что мы говорим, вот эта наша мелкая грызня, не это нам нужно. Нам нужно думать, как нам систему поднять. Я пока не слышу ни от одного человека, что нам надо сделать, чтобы была действительно система медицины в нашей республике. Во всём мире и в России не только родильные дома, но и перинатальные центры вступают в многопрофильные больницы, потому что с этим уменьшается материнская смертность. Своевременная другая, потому что же беременная может быть с экстрагенитальной патологией. Очень много такой патологии бывает у беременных. Когда это происходит, быстрее, когда многопрофильная больница одна, очень быстро можно оказывать помощь. То есть пока ты позовёшь специалиста с другой больницы или больного увезёшь, ты теряешь время. Поэтому, только поэтому, чтобы улучшилось здоровье наших женщин, и наши показатели сегодняшние намного это улучшились. Служба родовспоможения имеет свою историю, своего развития. Она давно отделилась от общей так, лечебной сети, оно имеет свою специфику, так, имеет свою историю, так, и оно давно отделилось и развивается самостоятельно. Если мы хотим добиться улучшения показателей родовспоможения, мы должны ей помочь, а не просто его втиснуть в другое учреждение. Так можно и все лечебные учреждения у нас в республике объединить в одно целое, и командовать может один. Так не должно быть. У родильного дома есть своя специфика, есть свой режим, санэпидрежим, так, есть определённое финансирование, тоже отличающееся от общелечебной сети, так, есть свои определённые функции, расположенные там же внутри отделения. Вы из пяти отделений в целом родильного дома сделали одно отделение и его ввели в состав республиканской больницы, и это вы хотите, что вы сделали лучше. Исходя из показателей годовых отчётов, я сделал выборку. Выборку с 2009 года по 13-й год включительно. Вот как раз за последний 13-й год общее число родов уменьшилось на 20, в абсолютных цифрах, на 200 человек. Число нормальных родов уменьшилось на 10%. Так, высокий процент преждевременных родов, высокий процент кесаревых сечений, 437, 33% кесаревых сечений делаете. Это всё и в составе... Так, не надо, да, я вас не перебивал. Я вас не перебивал, пожалуйста. Высокий процент с аномалиями родовой деятельности. Это что? Это то, что вы идёте на поводу определённой части руководителей этого учреждения. Так? Высокий процент родовых травм. Так, давайте вы сделаете вначале, подождите, годовые отчёты, если вы составляете, надо делать из этих годовых отчётов определённые выводы. Так? И увидев свои недостатки и плохие показатели, вы должны подумать, как это исправить, в чём кроется, где кроется причина. В целом нету системы сегодня в самой системе здравоохранения. Азҵаара цәгьахь, уадаҩахь ҳаанагеит, аха абри шықәсыки бжаки аԥхьа ишьҭыхын, абри ацәажәарақәа рыла иубоит усҟан уара ушоппозиционерыз. Иахьа иуԥсаххьоума уара упозициа абри узлацәажәоз азҵаарақәа рзыҳәан? Еилыскааит, сара ари азҵаара усҟан иқәгылаз, иахьагьы амшынҵа ианыхӡам, ишықәгылац иқәгылоуп, убысҟантәи спозициоуп иахьагьы исымоу апозициа, уи аганахьала. Ахшара аиурҭеи ареспубликатә хәышәтәы еидыхтәуп ҳәа уԥхьаӡ. Еидыхтәуп, ну, уа иуҳәеит упозициа. Ҳәарас иаҭахуи, уаҟа, нас, мызкахь знык аҟаза даҽа хәышәтәырҭак аҟынтәи иконсультациа уҭахозар, мызкахь знык ҩынтә ракәхап ианаҭаху. Уи азыҳәан, знык ҩынтә аҟаза дахьуҭаху азыҳәан инаганы ахшара аиурҭа аҩны, ареспублика ахәышәтәырҭа алаҵара аминистрра апозициа шԥоҟоу убри аганахьала? Ари аминистр ипозициа, сара спозициа еиқәшәоит. Уи аганахьала ҳара акырынтә иара апарламент аҟынгьы дааԥхьаны ҳалацәажәахьеит уи азҵаара. Уи азҵаара апрезидент илымҳа аҟынӡагьы инаҳгахьеит. Апрезидентгьы игәаанагарагьы ҳгәаанагара еиқәшәоит. Иара апрезидент ихаҭагьы иҿала знык-ҩынтәы иҳәахьеит уа Ибзиоуп. Адемографиеи ахшара аиуреи зынӡа акоуп. Ус ами? Ауаатәыҩса рхыԥхьаӡара ианазҳауа, ан лгәабзиара, нас акәамаҵамақәа абарҭ иацу зегьы. Убри аҟынтәи абри Валери Рамшьыхә-иԥа убысҟантәи аизараҿы иџьбараны иҟан уи ацәажәара, са исгәалашәоит. Абри амедицина хәыда-ԥсадоушәа абасшәа ҳхы ҳжьоит, даҽа ганкахьала 6000 зауа аҳақьым уи аус изуӡом. Ус акәӡами? Ҳақьым мацара иакәӡам, ауаа зегьы-зегьы еиԥшуп, зегьы-зегьы рҭахрақәа еиԥшуп, зегьы еиԥшуп, аԥсҭазаараҿы. Аха уаха шаанӡа иҷаԥшьо иаҳҳәап, нас уи иҷыдоу занааҭуп, ихадоу занааҭуп. Исҳәарц исҭаху убриоуп. Иахьа ахшараиурҭаҿы аҳақьым 6000 мааҭ иалеит. Егьырҭ ауаагьы абиуџьет усҳәарҭақәа ирыҵаркуа, ҳаиԥшуп зегьы уи аганахьала. Аха сара еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа рыла иҭысҵааз ала, саԥхьоит апрейскурант. Џьаргьы икыдым. Сгәы иаанагоит, Жәлар Реизара Ахада Валери Рамшьыхә-иԥа дсықәшаҳаҭхап ҳәа, избанзар иара ииҳәоз иазааигәоуп саргьы нас иҭысҵааз. Наркозда аԥҳәыс лырбгара, урысшәала аборт ҳәа изышьҭоу, 3500 иаԥсоуп ахшараиурҭаҿы. Убри аҟынӡа аԥҳәыс илызтәоит. Убырҭ рахьынтәи аҳақьым 2000 лзынхоит, амедеиҳәшьа 1000 мааҭ, 500 мааҭ азеиԥш калаҷкәыр. Ус ҳҳәозар, уи ахьцо еилкааӡам. Анаркоз зцу арбгара 5500 мааҭ аԥара. Кесарево сечение ҳәа изышьҭоу, ԥҳәыс данԥырҟо ахшара, ус дызмауа, 15 000 рҟынӡа. Хәыҷык иагсырхеит апроцентқәа, иаҳзыӡырҩуагьы зынӡа ргәы камҳарц. Ахшараиура 10 000 рҟынӡа иҟалалоит, зынӡа ауаҩы ианизымшәогьы, уигьы, нас, аӡәгьы дишьӡом. Абри аус аҿы зегь раҵкыс иҟәышқәоуп ацыган ҳәсақәа. Уи саргьы избахьеит, избанзар иахьа ахшара роуеит, уаҵәы ибналаны ицоит, нас 10 мш рышьҭахь иаауеит, рхәыҷы ашьшьыҳәа дрыманы ицоит, акагьы ахәыршәаӡом. Агинекологиатә хәышәтәрақәа, абарҭ аԥҟарақәа, еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу, уаҟа ахә еиҳагьы еиҳауп рҳәеит. Уа, иаҳҳәап, 20 000 инадыркны, 35 рҟынӡа, ара ҳа ҳҿы, нас, ибзианы издыруаз ауаагьы срызҵаахьеит, ианеиҳаугьы ыҟоуп. Абри Шәача ицоит ҳәа шәызҿу, убрагь хәыла, абарҭ ахәқәа рыла оумак аҩга еиҩыргаӡом, аиаша ҳҳәозар. Убри аҟынтәи, ишеилыскаауала, абри алкаа ҟаҳҵозар, Аполлон Алмысхан-иԥа, Риҵатәи аҳәарԥсарра иарҳауа аҟара рызмырҳауазаргьы, ари ԥара маҷӡам. Иҳаԥхьаӡозар, шаҟаҩы ахшара роуз, шаҟаҩы ахәышәтәра имаҷӡам, аха аҳәынҭқарра иазынхои абри сара еиқәысыԥхьаӡаз аҟынтәи? Арҭ ашәахтә ршәаӡом, ус ами? Ари макьана аҳәынҭқарра агьазынхаӡом, ари апрейскурант, бара ибымҳәеи, уи ицәыргам апрейскурант, џьаргьы ицәыргам апрейскурант. Изакәантәым макьана. Ну, макьана азакәандара алоуп, аусура зегь. Нас ари аҳәынҭқарра ахьӡума абри аҩыза апрейскурантқәа ахьыҟоу? Ари аҩыза аҳәынҭқарра, ну, ари аҩыза адепутат иаҳасабала угәы иаанагои? Иумаҳацкәа ҟалаӡом. Ари закәанла ишьақәыргылоу усӡам. Сара сазҵаахьеит абри аус, ари акырынтә, абри Владислав Арӡынба президентс даныҟаз аахижьҭеи, нас ашьҭахь Сергеи Уасил-иԥа дыҟан, ашьҭахь Александр Золотински-иԥа, уажәы Рауль Џьумка-иԥа дааит. Абарҭ амитингқәа, агәынамӡарақәа рҿы ианыҟарҵоз, ҳахшара раахәара, ҳанбаҟәыҵуеи, ҳдемографиа, абри иаԥырхагоуп ҳҳәоит, аха абри амчра аҽанаԥсахлак, абри азҵаара зынӡа ицәоит. Иара, сара аӡәгьы далацәажәогьы смаҳаӡац. Ари рзымдыркәа, ари ҟалашьа амаӡам. Аԥсны ашәарҭадара амаҵзура ыҟазар, абри са ишеилыскааз еиԥш даргьы еилыркаароуп. Ус акәу акәму? Сиашоу, сиашаму? Ну, бара ганкахьала биашоуп, ҳәарас иҭахуи, амала адемографиа азҵаара зегьы-зегьы, уи азҵаара. Ари хәҭакоуп, макьана иҵегь азҵаарақәа сымоуп. Хәҭа хәыҷык ауп, уи адемографиа азҵаара ҳалацәажәарц азыҳәан, уи амедицина аганахьала иҟоу хәҭаҷ хәыҷык ауп. Нас аԥҳәыс лҽылыхәшәтәырами, ахшара иурҭаҿоума, даҽаџьароума? Ну, ҳәарас иаҭахуи? Аԥара аҭахыми? Аԥара шԥаҭахым? Аха зегь раҵкыс абраҟа ирыцҳароу аҳәынҭқарра ахашәалахәы амаӡам зынӡа. Арҭ ашәахтәқәа ршәаӡом, ус ами? Абраҟа иарбахоит, абри, убра иарбахоит. Азакәан апроект аҿы абри абас иҟоуп. Аҳәынҭқарра ахахьы иаго зегьы-зегьы иаартны, ну, иубартә еиԥш иҟалоит. ахшара аура иадҳәало. Уи амацара акәым, изахьынџьа. Так, уи акы, асоциалтә чымазарақәа ҳәа ауп, убри, нас онкологиа аҿы иҟоу ачымазарақәа, ахәыҷқәа, нас, шықәсык зхыҵуа рҟынӡа ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара, ахәшәтәра аганахьала. Абри, абарҭ зегьы-зегьы программала, Министерство здравоохранения, Кабинет министров иаднакыло апрограммақәа рыла ицоит. Абарҭ зегьы-зегьы иазыԥҵәоуп иара апрограммақәа, убарҭ зегьы-зегьы афинансла ишьақәыргылоуп. Агьырахь, нас, апациент аԥара анбеишәо, иаҳҳәап, иарбан? Апациент, уи, иаҳҳәап, уажә са сызлацәажәо, ари азакәан аҿы иарбоуп. Аха иахьатәи аамҭа азыҳәан, нас, абри ачымазаҩ днеит абраҟа, насгьы иара изакәан аҟынгьы убас иҟалоит, раԥхьатәи уахи-ҽни, ҩымш, хымш ацхыраара ласы зҭаху ачымазаҩ инанаго, уи хәыда-ԥсада, ну, хәыда-ԥсадагь ҟалаӡом, ҳәарас иаҭаху, уи аус зегьы-зегьы ахә амоуп, аԥса, ну, аҟәрышь иаԥсоуп, аха уи аҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Уи уажәнатәгьы иалагахьеит, уажәы ахәышәтәырҭақәа рҿы абри, уи аҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Агьырахь, альготақәа змоу ҳауаажәлар рҿы иҟоуп, нас, ахымхәацәа ыҟоуп, мамзаргьы, ииз ахәыҷқәа имрины иҟоуп, ҽакоуп, уи акатегориақәа рацәоуп, убырҭ зегьы-зегьы абарҭ альготникцәа ҳәа иҟоу, ирыҵаркуа, убригьы аҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Аҳақьымгьы аԥара ирҳауа дҟамлаӡои убри? Аиеи, аха агьырахь официалла иҟалоит, ами апрейскурант ҳәа иахьа ицәыргаӡамкәа иҳамоу, убри апрейскурант ҟалоит, убысҟан азакәан ԥша аманы апрейскурантгьы кыдлоит икәаԥҷаҷараӡа, иара уи аҳақьым иахь дымнеиӡакәа акасса ҟаҵаны, асистема ҟаҵаны, уаҩҵас дыԥхамшьа, дымшәа, дмырҳа, иара амедикцәагьы абри даара иргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагом, апациенти дареи абас еицәыԥхашьо абри аҩыза аизыҟазаашьа ахьрымоу абри азҵаараҿы. Уара угәанала, абри ҳара азакәан ахь ҳамамоума, абарҭ ҳаизыҟазаашьақәа, аҳақьымцәеи ҳареи, даҽа ганкахьала, амала ҳәа Ари зегьы-зегьы азакәанла иԥҵәаны иҟаҵатәуп, ишьақәыргылатәуп уаҩҵас. Уи ҳаԥхьатәи иҟалару убри мышкызны? Иҟалару, иҟамлар ԥсыхәа амаӡам, иара аԥсҭазаара ахаҭа иқәнаргылоит азҵаара, изӡбо ҳажәлар роуп, аҳәынҭқарра абри закәанла иӡбатәхоит, иумӡбар ауӡом. Абри мамзар ас ҳабанӡацо есымша? Ҳабанӡацо? Абри ахәҭа ахыркәшо, исҳәарц исҭаху, ирацәаҩуп абиуџьет усҳәарҭақәа рҿы. Иахьа абра уара сасра узҭоу ателехәаԥшра налаҵаны, ҳара улафахәы ҳауеит, ҳнапы аҵаҩноуп аԥара шаҳго, иҳауагьы рацәаӡам. Убри аҟынтәи ҳа ҳаиԥш иҟоу акатегориа ирзеилкааӡом. Аҳәынҭқарра иамырбаӡакәаны ҳусура азыҳәан, Убри ауп теневая экономика. Аиеи, аԥара даҽаӡәы иҳаиҭо, уи аусура ҳамнахуеит, уи ииашаӡам. Убри аҟынтәи аиашара ҟаларц азыҳәан аҳақьымгьы иара ихәҭа иоуроуп. Ихәҭа иоуроуп, да. Ус ами? Досу иџьабаа, досу иџьабаа иалаиҵаз азеиԥш усура шаҟа иџьабаа процентла шаҟа ыҟоу ала, амни акассаҿы еизнаго, нас досу еихшаны, пропорциала ишаны, процентла ишаны, нас иара ахәшәтәырҭа иазынхо, иара ахәшәтәырҭагьы аус ахьыруа уигьы акы аӡӡатәуп. Иашоуп. Аизырҳара аҭахуп. Иаргьы аказынхароуп. Абарҭ зегьы-зегьы уи, нас, уи ҳаԥхьаҟатәи усуп, уи убыс ишәаны, изаны, закәанԥшра аҭаны иҟаҵатәуп зегьы. Уаҳҳәап, иҟалап иџьоушьазар ахшара аиура атәы ҳзалацәажәо, избанзар, еиҳа ирлас-ырласны ауаа ишьҭырхуа зҵаароуп. Абга ахьҭам ала ҭашӡом. Ара ахәшәтәырҭақәа рацәоуп Аԥсны, аха ҳара зны-зынла ҳаԥхашьоит, ҳаннеилак ҳрыхәшәтәуеит аҳақьымцәа, аԥарагьы мгаӡакәа, ус иҟоу аҳақьымцәагь рацәаҩуп. Аха ари, нас, еиҳаракгьы ауаа рира иадҳәалоуп ахыԥхьаӡара. Уажәы асиужетк ҳахәаԥшуеит ҳара, нас, хәҩык ахшара иоурц азыҳәан ауаҩы абиуџьет бзианы имазароуп, ари апрейскурантқәа излаҳдырбо ала. Уи ҳара ҳдемографиа, ну, иҵнашәаауеит, ус акәу акәму? Иашоуп. Ҳдемографиа ҵнашәаауеит. Ҳдемографиа зҵаара ҳаӡбарц азыҳәан, уи ган рацәала иазнеитәуп, иазнеитәуп, ирацәоуп амҩақәа илаҳхыша. Уи аԥҳәыс ахшара думоур ҟалаӡом ҳәа, закәанла ҽырбгара ҟалом, егьиум, уи, Ушԥасыҟоу убри азҵаара, уи ҽырбгаратәы? Азҵаара сара, Иааихҵәаны иҟалаӡом? Иаахҵәаны, нас, иҟоуп амедицинатә ганахьала, Арбагақәа аныҟоу. Да, арбагақәа аныҟоу, ԥсыхәа анамам, мамзар лара лыԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагылоу аамҭазыҳәан, уи иара аминистерство ишьақәнаргылаз априказ ала, иҟоу априказ ала, уи апроцедура амоуп. Агьырахь, уи арбгара са сақәшаҳаҭӡам. Амала, нас, иҟоуп, нас, амҩақәа, асоциалтә зҵаарақәа ӡбалатәуп ирацәаны. Ахшара рацәаны шәоу уҳәарц азыҳәан? Ахшара рацәаны илоурц азыҳәан, нас ахшара аҭаацәа рацәа ҳәа иԥхьаӡоуп иахьа ҳара Аԥсынтәыла хҩык инареиҳаны измоу аҭаацәара ду ҳәа, хҩыкгьы маҷуп. Хҩыкгьы маҷуп, ҳәарас иаҭаху, ҳара ҳдемографиа злоу ала. Аха еиҳахарц ҳҭахызар, ахшара хҩык рынахыс иацло аградациа ҟаҵаны, аҳәынҭқарра иашәо, нас абыржә ааигәа аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылеит, уи нас аԥхьатәи ашьаҿақәа роуп ҳәа изысыԥхьаӡоит сара, аха уигьы маҷӡам, аха аҳәынҭқарра алшара, аекономика аганахьала, афинанс аганахьала алшара ауа иалагар, убригьы иацҵалатәуп. Абри асоциалтә ганахьала уара ипозитивны иубои, насгьы шәара шәкомитет абзоурала иаҳҳәап, иарбан социалтә цхыраарақәоу иахьа абри ихьӡу, нас, адемографиа аганахьала ауаа ирыхәарц азыҳәан иҟаҵоу ҳәа иуԥхьаӡо? Убри аганахьала абыржә ааигәа ирыдыркылақәазгьы, аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылаз, убри аинвалидцәа, ҳара 18 шықәса ҳара ҳкомитет ауп ажәалагала ҟазҵаз, ажәалагалақәа ҟазҵаз, уи уаҟа Леонид Чамагәуа иоуп уи асоциалтә зҵаарақәа ирхылаԥшуа, иара инициативоуп, иашаҵәҟьаны, уи иагьрыдыркылеит, акабинет министров ирыдыркылеит, нас уи зынӡаск афинанс рацәаны, ну, иагьмаҷӡам, уажәы ахшара рацәа иахьа ҳәа иԥхьаӡо хҩык инраҳаны ҳәа иҟоу, Аԥсны иҟоуп зынӡа убри, нас, акатегориа иаҵанакуа, нас, ишьақәыргыланы аҟәрышь зырҭақәо 11 нызқьҩык ахәыҷқәа. Так, раионла абраҟа иахшаны исымоуп. Аԥсны зегьы аҟәрышь ашықәсан, ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәс азыҳәан, 67 миллион абас аҭаацәа рацәа ҳәа иҟоу абри иартәоит, аҳәынҭқарра иашәараны иҟоу абри аҭаацәара дуқәа. Уи ахшара рацәа змоу рганахьала. Нас аинвалидцәа рзынгьы ирыдыркылеит. Зықәра наӡам ахшара змоу, ус ами? Даҽакгьы ажәалагаланы ирыдыркылаз иҟоуп аҳәса ахшара зааӡо. Зхала ахшара зааӡо. Мамзаргьы, убырҭгьы есымза 1000-1000 мааҭ абраҟа ирзыԥҵәаны иҟаҵоуп, убри адкылара ыҟоуп. Ну, ҳара нас аминистрцәа реилазаара, иаҳа, нас, апарламенти, урҭ ҩ-махәҭак, аҳәынҭқарратә амахәҭақәа ҳәа ишьоуп, аха, нас, ҳара зегьы аӡә ҳауп, ҳаҳәынҭқарреи ҳажәлар роуп аус ззаауа аҟынтәи ҳаицәажәаны абри алшара иҟоу, иҟаму ишьақәыргыланы, ишәаны, изаны, иахьатәи аамҭа азыҳәан ҽаантәи абиуџьет аҿы абри аҩыза ишьақәыргыланы абас ҳадаҳкылеит. Аӡәы дсыҳәеит, зҵаарак усҭарц ушахәаԥшуа, дыҟоуп хҩык ахшара зауз аԥҳәыс. Зныкала хҩык ахшара еициит. Лара асоциалтә, абарҭ льготқәа ҳәа узҿу илоураны иҟоу, уа дахьнеиз, аӡәы изыҳәаноуп аԥара. збаҳҭо рҳәеит. Избанзар лара зныкоуп ахшара аиура дахьцаз. Абри иабанӡа иашоу? Уи иашаӡам, ҳәарас иҭахуи, арҭ Дабацари нас лара? Аӡәы лара илырҭо, абри аӡәы ила аӡәкыр иҿалҵо, анҭ аҩыџьа амла иарганы илышьуам. Дабацо лара? Иашаӡам, уи иашаӡам, ҳәарас иҭахуи. Аус иалҭароума, ишԥалыӡбуеи? Мамоу, аминистерство ыҟоуп, асоциалтә зҵаарақәа ирызку аминистерство ыҟоуп, днеир еилырганы иларҳәоит, игәабжьы илыхәҭоугьы лырҭалоит. Уи уеизгьы лара зынӡа асоциалтә ԥсҭазаара ахьысҳәа уаҩӡам, аха иџьалшьеит, нас, хҩык лмааӡо, хҩык аԥсуаа. Ну, иашоуп. Ибзиоуп. Уажәы сара исҭахуп ахшара рацәа змоу, ақыҭаҿы инхо, маҷӡак зсоциалтә ԥсҭазаара уадаҩ ирызку, абарҭ аҭаацәа ирызку Алиас Қәарсаиа анҵамҭак ҟаиҵахьан, ҳахәаԥшыр сҭахуп, ҳарежиссиор иаҳлырбозар. Гәылрыԥшь араион Мархьаул ақыҭа инхо Рудик Ламиа ихаҭа иааӡоит фҩык ахшара. Рудик ихшара хәыҷқәоуп, ашкол иҭоуп Аҟәа. Аиҵбыратә классқәа рҿы аҵара рҵоит. Есыҽны урҭ арахь иаанагоит ақыҭа автобус. Интернат сҭоуп сара, ахәбатәи акласс сҭоуп, ибзианы аҵара сҵоит. Уандухалак занааҭс иаухарц иуҭаху, иузыԥхарц иуҭаху? Сыврачхарц, ма начальник, психолог. Рудик Ламиа ихшара реиҳабы Беслан 14 шықәса ихыҵуеит. Ааигәанӡа иара аҵара иҵон Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы. Аманзаара иахҟьаны иҵара ааныжьны уажәы аус иуеит рыҩны ааигәа иҟоу ахаҳә аус ахьадыруло азауад аҟны. Аҭаацәа ду зыҩноу ҩны х-уадак роуп иамоу. Иара аҭагылазаашьагьы акыр иуадаҩуп. Ахыб ақәа кылсуеит, ибжьысит аҭуан, адашьма. Ашәқәеи аԥенџьырқәеи ракәзар, иԥсахтәуижьҭеи акыр ҵуеит. Цемент аҭахуп, фонарик аҭахуп, иҭҟьаны аԥша цәыҵышәшәо разы. Ахшара рацәа рааӡараҿы имаҷымкәа ауадаҩрақәа зԥыло Рудик Ламиа ихатәы мчқәа рыла алшара иман арҭ апроблемақәа рыӡбаразы. Иара излаиҳәо ала, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара имоуц. Ҩышықәса раԥхьа ирҭаз архьшәашәага атәы ҳамҳәозар, иара уигьы хымз иреиҳаны аус амуит. Рудик иҳәоит иара ибаҩ дшацәымаашьо. Рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, нхаҩык иаҳасаб ала иара изануп арахә, иара убасгьы бжала аџьма ихьчоит. Аха, ишдыру еиԥш, афатә адагьы ашкол иҭоу ахәыҷқәа ирҭахуп ашәҵатәы арҵагатә маҭәахәқәа. Абарҭқәа зегь рыла ахәыҷқәа реиқәыршәара анхаҩ макьаназ илшом. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп Рудик ихьчо аџьмақәа абнаҿы аԥхасҭа маҷымкәа ишроуа. Абри ижәбо ақәыџьма аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҭанархеит 30 хы инарзынаԥшуа аԥсаса. Уажәазы Рудик Ламиа гәазыҳәарас имоу акызаҵәык ауп, ихшара зыҩны иааӡо иҩны аиҭашьақәыргылара. Акомиссиа ааир, иахәаԥшыр, егьир, иаҳа нас, дара хәаԥшны ицар, иҟаҵатәу шыҟаҵатәу дара иацхыраара иаҭаху дара ирыздыруеит. Абас ала инхоит ԥшьҩык ахацәа-рԥар иахьырзҳауа аҭаацәара. Издыруада, урҭ аԥхьаҟа ҳтәыла ахьӡ ҭызго ҵеицәаны иҟаларгьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟоуп асиужет, абри зны-зынла убас рҳәоит, абри алшара рымамзар, ахшара рацәа зроуеи ҳәа, абри иабанӡа иашоу, ажәытәан ҳара ҳандуцәа, ҳабацәа анырааӡоз амал рымазма? Сара, нас ҳара ашкол ҳанҭаз, ҳара ианҳазхауаз, ҳанхәыҷқәаз, уажәы ақыҭа иалиааз ҳауп, Елеонора, баргьы саргьы Кәтол ақыҭа иааӡаз ҳауп. Са издыруеит, исгәалашәоит, быжьҩык, ааҩык, 10-ҩык, 11-ҩык ахшара змақәаз аҟан. Нас, уи азыҳәаны, рыфатә иагымхеит, седу аӡба иамкит, ахьҭа иамкит. Ҳәарас иаҭахуи, нас, амамзаара хәыҷык ирныԥшуан, аха уи азыҳәаны, рҵарагьы иагымхаӡеит. Иахьа абри адемографиа азҵаара анцәыраҳго аамҭа азыҳәан зегь реиҳа аҽԥныҳәа аҿаԥарақәа ҟазҵо алшара змоу ауаа роуп, аӡәык, ҩыџьак реиҳаны, ахшара змааӡо. Убри зыхҟьои, абри алшара змоу изырмааӡои? Са сазҵаауазар, абри аегоизмра аныԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Рхы, рыԥсы иашьҭоуп аԥсҭазаараҿы. Аҳәынҭқарра, ҳажәлар, ҳмилаҭ ринтерес, апроблема иқәгылоу иазхәыцӡом. Ну, ҭаацәацыԥхьаӡа машьынак ирықәтәазароуп ҳәа рыԥхьаӡоуп. Абри амашьына, убри зегь раԥхьаӡа ихадароу зҵааран ирыԥхьаӡоит. ахшара ауаҩытәыҩса иҵкыс еиҳау мал ыҟаӡам. Абарҭ зегьы иаԥсуаахоит, аҷҷаҳәа аԥсшәа рҳәоит, аҳәынҭқарра иҷыдоу ахылаԥшра рнаҭар алшома абас иҟоу ахшара рацәа зааӡо? Раионцыԥхьаӡа, ақыҭацыԥхьаӡа, нас ахадара. Мамзаргьы дара абизнесменцәа рхатә гәаԥхарала ирыцхраар. Ҳәарас иаҭаху, ҳара абарҭ азҵаарақәа иқәгылоу, аԥсҭазаара иқәнаргыло, абас еиԥш иҟоу, нас аҭаацәарацәа ҟаларц, иазҳарц азыҳәан, уи адемографиа азҵаара иадҳәалоуп, убри азҵаарақәа ирацәоуп излаҳаӡбаша амҩақәа. Ну, адемографиатә амилаҭ ҳәынҭқарратә фонд ҟаҵатәуп ҳәа. Хазы, иҳәынҭқарратәны. Да, иҳәынҭқарратәны, амилаҭ иатәны, амилаҭ хықәкы аманы уи ҟаҵатәуп. Уи адагьы нас аҭаацәара дуқәа узларыцхрааша амҩақәа ыҟоуп ирацәаны. Арҭ агуманитартә организациақәа рацәаны иҳамоуп, уи акы. Ҩбагьы нас альготақәа ҟаҵатәуп. Уажәы адгьыл дызҭанхо, шаҟа иҭаху, иара инапы изадкылозар, ихы дахәозар, гектар бжак акәым, ҩ-гектаргьы никылар, рыхшара аҵара анырҵогьы ацхыраара рыҭазар амуа. Афымца ахә. Убраҟагьы альгота изыҟаҵа, ну, узлеицхрааша амҩақәа. Шәара шәкомитет ажәалагалақәа анаҵар алшома, ирацәаӡам аҭаацәарақәа уажәы хәҩык-фҩык змоу Аԥсны? Ирацәаӡам, ара аԥсуаа ртәы ҳҳәозар. Но 10-ҩык иреиҳаны ҳәа иҟоу иҳаԥхьаӡозар иҳамоу? Вот. 10-ҩык инареиҳаны иҟоу, зынӡаск 12-ҩык роуп Аԥсны иҟоу. Ҭаацәара. Нас абарҭ, уеизгьы-уеизгьы уахәаԥшыр, узларыцхрааша ыҟоуп. Убырҭ ҽаантәи ашықәсазы абраҟа иарбоуп 4 миллионк рҟынӡа ацхыраара роуеит. Ишԥароуеи? Ԥарала. Хаз-хазы, ҭаацәа-ҭаацәала? На каждого ребёнка, хәыҷыцыԥхьаӡа. Хәыҷыцыԥхьаӡа. Да, убырҭ зегьы иргәышәаны, абраҟа иарбоуп 4 миллионк инацны. Ну, амҩақәа, нас, уи аҳәынҭқарра алшара иахәаԥшны, уи есышықәса иазгәаҭалатәуп, ҳастатистика аус ауеит, ҳәарас иаҭахуи, раионцыԥхьаӡа. Насгьы иара ақыҭақәа рҿы иҟоу ахадара, нас, актив ақыҭаҿы иҟоу, нас, ирымдыруеи аҭаацәара ацхыраара зҭаху. Иара ақыҭа иалшогьы ыҟоуп, араион иалшо ыҟоуп. Иара, нас, программақәакгьы ыҟоуп уи азыҳәан. Абри ацхыраара аныҟарҵо, ауаҩы иаҳаҭыр ланамырҟәлароуп. Уи зегьы иреиӷьуп аҳәынҭқарра ианыҟанаҵо, ус ами? Ҳәарас иаҭахуи, аха аҳәынҭқарра зегьы алымшозар акәхап, иалшо ҟанаҵоит, ҳәарас иаҭахуи, аха арҭ афондқәа анеиҿыркаауа, ԥыҭҩык аорганизациақәа анеиҿыркаауа, уаҟа рпрограмма уахьахәаԥшуа, агьиуа, абри агуманитартә цхыраара ҟаҳҵоит, агьиуеит ҳәа уаҟа ианырҵоит ирацәаны, уи зану, нас, абни ашәахтә хәыҷык ирықәырхларц, имаҷны иршәаларц азыҳәан. Убригьы ахылаԥшра аҭахуп аҳәынҭқарра аганахьала, еиҿикаазар, ииҳәаз, ианиҵаз дықәныҟәароуп закәанла, абраҟагьы нас аҳәынҭқарра, арҭ изырхӡыӡаауа аҳәынҭқарра иахәотәу азҵаара, раԥхьа игылоу азҵаароуп азыҳәан, убраҟагьы хәҭаала игароуп ус еиԥш иҟоу аорганизациақәа иҟазҵаз. 21 сааҭ 54 минуҭ иҟалеит иҳамбаӡакәан. Аполлон Алмысхан-иԥа, уара адепутат иаҳасаб ала ари аҿҳәара нҵәаанӡа иҟоума иҵегьы абри азакәан адкылара анаҩсан идеиас иумоу, узыхьӡарц иуҭаху? Сара жәалагалак ҟасҵоит, нас уи адемографиа азҵаарагьы иадҳәалоуп. Раԥхьаӡагьы иадҳәалоуп, ареспубликаҿы иҳамазароуп ахәыҷтәы ҩны. Уи, ани аби змам? Ани аби змам, ахәыҷы, ан икаршәны ицаз, лхәыҷы ахшараиурҭаҿы иаанхаз, убри, нас, ахшараиурҭа данылырҩаалак, дахьнарго, дахьырааӡо, ахылаԥшра ахьиоуа иҟалоит, убри ашкол ҭалара аҟынӡа ишықәс халаанӡагьы аӡәгьы димгар, ас еиԥш иҟоу ахшара Аԥсынтәыла ииуа рзыҳәан абри изы аҩны ҳамамзар ԥсыхәа амаӡам. Уи ус еиԥш иҟоу рацәамзаргьы ҟалап, аха иахьа ҳаахәыц-хәыцыр, ҳнаԥшы-ааԥшыр иҟоуп. Иабацо арҭ ахәыҷқәа? Аԥсны анҭыҵ икаԥсаны иаауеит ҳхәыҷқәа. Ари ҟаҵамзар ԥсыхәа ҳамаӡам. Иҟалоит убри аԥҳәыс, нас, аԥхашьара дақәшәаны, мамзаргьы амамзара дақәшәаны, ну, мамзаргьы абзиабара ду дақәшәаны. Ну, аҭагылазаашьақәа уи зегьы-зегьы уажә иахьа иузеиқәыԥхьаӡом. Иҟалоит аамҭала убри ахәыҷтәы ҩны даҭаны, нас лара аҭаацәара даналалак, ахшара дылмоуӡаргьы ҟалоит, днеины лара лхатә хәыҷы дааганы длааӡаргьы ауеит. Уаҟа анюансқәа рацәоуп, нас ари апередачаҿы аԥсуала мыцхә узҳәом. Аха Шәача инрыжьуеит рҳәоит ҳара ҳхәыҷқәа. Аиеи, нас изыҟалари ҳхәыҷқәа атәымџьара икаԥсаны? Иабанӡари алтәу, иабоушьҭуа ари ажәалагала? Ари ажәалагала уи аҳәынҭқарра ахадарахь иушьҭырцоит. Ус. Ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит, абас ицеит аамҭа, аха иҭабуп ҳәа уасҳәоит, ирлас-ырласны ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара уахьақәшаҳаҭу, избанзар, иҟалалоит абри ачынуаа мап аныркуа ааира, адепутатцәагьы зхы ахызго дубап, зны иақәымшәо дубап. Уара хаҭала акырынтә уааихьеит ҳара ҳастудиахь, иҭабуп ҳәа уасҳәоит, исҭахуп угәыхәтәы уахьӡарц, хаҭала ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит, ателехәаԥшцәа абзиараз ҳәа роуҳәар улшоит. Иҭабуп, бзиара шәымаз. Седру, иҳалшо ала, аԥсҭазаара иахәарҭоу ҳәа ҳгәы иаанаго, ҳа иаҳҳәоит, уи зегьы-зегь, ҳара иаҳҳәо зегьы-зегь иашоуп ҳәа, уи зынӡаскгьы схахьы иаазгом, аха уи абас иҽҳарԥшуазар акәхап дасу ҳгәаанагарақәа, нас ииашоу акахьы ҳкылсуазар акәхап. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицоз адырраҭара «Аҳәатәы». Шәахәаԥшла ԥшьашала аҳәатәы. Абзиаразы.